Bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi, ndabaramukije, mbifuriza amahoro ya Kristo Yesu ngo abane namwe. Muri kumwe na umuvukanyi wanyu Patrick Ndayishimiye. Ndashimiye nyine muhora mukurikirana ibiganiro byacu. Ubuntu bwa Kristo Yesu bwiyongeranya ku buzima bwanyu. Ndanezerewe cyane guhagarara imbere yanyu uyu munsi kugira ngo tuganire ijambo rigufi cyane riri ku mutima wanje, ryanditse mu gitabo cya Ezra. Aha, igitabo cya Ezra, igice cya 10, umurongo wa 4. Dusome uwo murongo wonyine mu gitabo cya Ezra, twumve ngene ijambo ry'Imana rivuga. Riravuga ngo: "Va hasi, kuko ari ibyawe, kandi turi kumwe nawe, shyira ubwoba ubikore." Amen. Subiremo: "Va hasi, kuko ari ibyawe, kandi turi kumwe nawe, shyira ubwoba ubikore." Shyira ubwoba ubikore. Reka mvuge rino jambo rivuga ngo: "Va hasi, kuko birakuraba." Birakuraba. Ibyo uri kurabona birakuraba. Hari igihe twirengagiza ibintu biriko birononekara. Wewe birakuraba, birakuraba. Va hasi, kuko ari ibyawe. Amen. Ni ibyawe. Haleluya, ni ibyawe, birakuraba. Imana Ezra, Imana mwe va, wewe haguruka, birakuraba, ubikore. Amen. Hari ibizu bituraba mu miryango yacu, hari ibituraba mu bana, hari ibituraba. Haleluya. Tureke kubona ibizacu biriko birafata tubyihoze. Biraturaba, biraturaba bavandimwe. Biradusaba guhaguruka. Semeni amen. Biradusaba gukora, biradusaba gutanga ikiguzi. Haleluya, biradusaba gutanga ikiguzi. Ntitwemerere ko Satani aza konona ibyacu turiko turabiraba. Ni ibyacu. Va hasi, kuko birakuraba. Ntumwemerere ko akwinjirana, ntumwemerere ko yinjirana urugo rwawe, ntumwemerere ko akwinjirana. Oya, va hasi umugwanye, nawe azaguhunga. Hari ijambo nkunda mu gitabo cya Zaburi 106, umurongo w'9, uravuga ngo: "Ikankamira ikiyaga gitukura kirakama." Amen. Umwami Yesu akangamira icyo kibazo kiri imbere yawe, ariko biragusaba nawe guhaguruka ukakibona. Amen. Ugahaguruka ugasenga, wowe ubwawe ukakibwira, ukabwira uwo musozi: "Va imbere yanje." Ikankamira ikiyaga gitukura kirakama, nuko ibacisha ahari bwina ko mu bugaragwa. Oh haleluya, dufite Imana izikangamira. Ko wahagurutse muvandimwe, Imana ikangamira ico kiyaga kiri imbere yawe. Hari ikiyaga Satani ari gashyira ibiyaga imbere yacu, imbere y'imiryango yacu, imbere y'abana bacu. Ndavuze ngo Umwami Yesu nakankamire uwo musozi. Nimba wahagurutse, birakuraba. Haguruka, haguruka, haguruka. Icyo kiyaga kigomba gukama, kigomba kuva imbere yawe. Icyo kibazo kimaze imyaka myinshi, icyo cyago kiguranye imyaka, haleluya, Umwami Yesu agikankamire kiva imbere yawe. Ikankamira ikiyaga gitukura kirakama, ni ukwibacisha ahari bwina nko mu bugaragwa. Imana yacu, iyo wahagurutse, iyo wahagurutse. Erega Mose yarahagurutse, abwira Abisirayeli ngo: "Nimuze tugende." Bageze ku kiyaga gitukura, ariko kubera ko bahagurutse bavuye hasi, Abisirayeli babwira Mose ngo: "Mose, turashize, watuzanye gupfira ngaha, Abanyegiputa ngaha bariya." Bene dada, iyo wahagurutse, Imana iraguha igisubizo, Imana iraguha inyishu. "Abanyegiputa bari inyuma yacu, imbere yacu hari ikiyaga, turakora iki?" Haleluya. Imana yacu yari yamuhagurukije, wikankamira ikiyaga gitukura kirakama. Mwami Yesu akankamira ikiyaga, ico kibazo kiri imbere yawe, uwo mutwaro umaranye imyaka 10, imyaka 5, imyaka 8. Mwami Yesu akankamira icyo kiyaga gitukura gikame kiri imbere yawe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Umurongo w'10: "Ibakiza ukuboko k'umwansi wabo." Iyo twahagurutse, Imana izidukiza ukuboko k'umwansi. Iyo twahagurutse, Imana idukiza ukuboko k'umwansi. Ngo: "Ibakiza ukuboko k'umwansi wabo, irabacungura, ibakura mu maboko, mu kuboko k'umugwanizi." Imana igukure mu kuboko k'umugwanizi. Imana igukure, ikure ibyawe mu kuboko k'umugwanizi. Ibakiza ukuboko k'umwansi wabo, ibakiza ukuboko k'umwansi wabo, irabacungura, ibakura mu kuboko k'umugwanizi. Irabacungura, ibakura mu kuboko k'umugwanizi. Imana ikurinde ukuboko k'umugwanizi. Imana ya Israheli ikurinde ukuboko k'umugwanizi. Reka nsome aya majambo make yanditse mu gitabo cyo Kuvayo, igice cya 17, umurongo w'8. Maze haza Abameleki, babaterera i Refidimu. Mose abarira Yosuwa ati: "Dusobanurire abantu, ubajane mu rwanya Abameleki. Naje ejo zohagarara ku mpinga y'umusozi nitwaje ya nkoni y'Imana." Yosuwa agira nk'uko Mose yamubariye nyene, aja kurwanya Abameleki. Mose na Aroni na Huri baraduga, baja ku mpinga y'umusozi. Maze Mose yamanitse amaboko, Abisiraheli baranesha. Ngo ayamanure, Abameleki bakanesha. Ndakwifurije kuja ku musozi, ndakwifurije guhaguruka. Guhaguruka kwawe niko kuzotsinda Abameleki. Abameleki ntuzobatsinda uryamye, Abameleki ntuzobatsinda bakwinjiranye. Oya, ugomba kubagwanya bataragushikira. Haleluya! Va hasi, reka guma. Bene data, ariyo Satani yagize imbata ibyo gusenga ntumubaze ibi. Ubuzima budasenga ni ubuzima bw'umwijima. Haguruka, ambaye inkomezi. Haleluya! Mose yafashe inkoni y'Imana, aja ku musozi. Yoshuwa aja ku rugamba. Haleluya! Nimugende. Mose ngo amaboko yayamanura, Abameleki bakanesha. Mose aravuga ngo: "Reka dufate Uhuri, Aroni na Huri." Bagenda, umwe afata ukuboko k'umundi ukundi, ngo baragwana kugeza banesheje. Haleluya! Umurongo ukurikira aravuga ngo: "Maze amaboko ya Mose araruha, babira ibuye, aremutega, agicarako. Aroni na Huri bagumya amaboko yiwe, umwe ku ruhande rumwe, ubundi ku rundi. Amaboko yiwe araguma gushitsa izuba rirenze. Yosuwa aririkisha inkota abantu bose b'Abameleki." Uhoraho abarira Mose ati: "Niwandike ibyo mu gitabo, bibe icyibutso uyu ari Yosuwa mumwumvise, yuko nzozimanganya ukumenyekana ko Bameleki, bibagirane mu bumwe munsi y'ijuru bose. Bazozimangana, nzibagiranya Abameleki." Guhaguruka kwawe hari ibyo Imana izosibanganya, bikibagirana. Hariho karande zikurikirana imiryango, hariho indwara zikurikirana imiryango. Haguruka, haguruka, usibanganye iyo myuka mibi mu izina rya Yesu Kirisito Umwami wacu. Haleluya! Hariho ibintu bigomba kuzibanganya iwanyu kubera wewe, kubera guhaguruka kwawe. Imana yacu yabwa icubahiro. Oh, Uhoraho abariya Mose ati: "Niwandika ibyo mu gitabo, bibe icyibutso, ubariye Yosuwa ati ubu mwumvise yuko nzozimanganye kumenyekana kw'Abameleki." Hari ibintu ukeneye ko bizimangana iwanyu, hari ibintu bitari byo ubona ko haguruka, va hasi kuko birakuraba, va hasi kuko burakuraba. Uwo musozi cyangwa icyo kiyaga gitukura kizozimanganishwa no guhaguruka kwawe no kuva hasi kwawe. Maze Mose yubaka igicaniro, akita Jehova Nisi. Aravuga ngo: "Tuhoraho yamanitse ukuboko, arahira ko azogwanya Abameleki kuva ku rungano rumwe ugashiza ku rundi." Bityo Jehova Nisi birasobanura ngo Uhoraho niyo bendera yacu. Oh, haleluya! Biragusaba guhaguruka kugira ngo ushinge ibendera ya Jehova Nisi wanyu. Jehova Nisi, Uhoraho niyo bendera yacu. Sifa kwa Mungu! Uhoraho niwe bendera yacu. Urakeneye kumanika iyo bendera. Biragusaba kuva hasi, biragusaba kugira umwete, biragusaba ko guhaguruka kugira ngo usenye Abameleki. Abameleki ntibakwinjira n'ubona. Yesu aguhezagire. Va hasi kuko ari ibyawe, birakuraba. Data, mu izina rya Yesu Kirisito Umwami wacu, duha imbaraga zo guhaguruka, duha imbaraga zo guhagarara. Ikiyaga kitukura kiri imbere y'umwe wese, haleluya, ndagikankamiye mu izina rya Yesu ngo gikame. Haleluya. Iyo ndwara iri muri uwo muntu, Mwami, ariko aranumviriza, ndasenze ngo ikiganza cyawe kimukoreko. Haleluya! Ikiganza cyawe kimukoreko, akire ino ndwara ayimaranye igihe kinini mu izina rya Yesu Kirisito. Ukuboko kw'Imana kuganze. Mana, turadugije ibendera rya Jehova Nisi mu miryango yacu. Jehova Nisi, Uhoraho niyo bendera yacu, niyo tudugije mu miryango yacu. Icuro kibi cyawe mu izina rya Yesu Kirisito Umwami wacu.